Maluk sira, loron 4 fulan Juñu tinan 2026, hanesan loron feriadu nasionál, hodi komemora loron Corpo de Deus. Iha Dioseze Dili no mós dioseze rua seluk iha Timor-Leste, aban sei komemora ho misa no mós prosisaun. Iha kapitál Dili nian sei hahú prosisaun hahú kedas iha Parókia Balide no sei to'o iha Monumentu Largo Lecidere. Objetivu husi loron Corpo de Deus ne'e maka hanesan komemora no hakbiit fiar katólika sira ba prezensa loos Jesus Kristu nian iha Eukaristia, paun no tua ne'ebé konsagra ona iha misa. Loron ne'e sentidu importante hanesan hametin fiar, hatudu adorasaun no respeita, hametin unidade ka komunidade, hanoin sakrifísiu Kristu nian. Tanba ne'e maluk sira atu hatene kona prosisaun ba aban nian no preparasaun Arkidioseze nian ba loron aban nian, tuirmai ha'u sei halo entrevista ho Padre Kanselér Arkidioseze Metropolitana Dili, Padre Paulus Maia. Di'ak, preparasaun, com certeza, buat ne'e, tinan-tinan ita sei selebra Corpus Christi, ka ita koñese ho prosisaun Corpo de Deus. Ne'ebé ninia lala'ok ka ninia prosesu tomak primeiru. Ita hatene ona katak prosisaun Corpo e Sangue de Cristo ne'e ita hahú husi Igreja Parokiál Balide. Ita sei halo prosisaun mai iha Monumentu Mariano ka Largo Lecidere. Iha ne'ebá, ita sei halo adorasaun Santísimu no bensaun Santísimu, ne'ebé sei dirije husi ita-nia Arsebispu, Amu Kardeál Dom Virgílio. Entaun, ninia preparasaun sira, desde ke ita hatene ona katak depois de festa Santíssima Trindade, ita, solenidade Santíssima Trindade nian, ita tama kedas ho solenidade Corpus Christi, ka ita Na'i Jesus Kristu ninia isin santu liu. Entaun, ita selebra ne'e katak ne'e oráriu ida ne'ebé fiksu, ne'ebé ita hetan priviléjiu ida espesiál, ita-nia Estadu no governu foti ida-ne'e hanesan loron feriadu nasionál, ne'ebé ne'e katak ne'e iha ona oráriu fiksu, signifika preparasaun ne'e ita tenke prepara halo antes ona, molok tama ona iha loron atu halo prosisaun. Ne'ebé koru sira ne'ebé prepara atu dirije sira-ne'e, sarani sira, hotu-hotu. Ne'e nune'e iha faze preparativa ida-ne'e ne'e, la'ós iha komisaun organizadora de'it, maibé ne'e envolve ema hotu-hotu. Grupu kategoriál, sarani sira, maibé ida ne'ebé responsavel, ne'ebé boot liu, maka grupu konfraria. Grupu konfraria ne'e grupu ida ne'ebé partikulariza sira-ninia an iha preparasaun ba prosisaun sira hotu. Aban, parókia sira husi Dili laran aban partisipa hotu, karta sira ba distribui. Sin, ne'e com certeza ne'e atividade dioseze, ne'ebé liuhusi meiu sira-ne'e mós ha'u hakarak aproveita, konvida sarani sira hotu, relijiozu, relijioza sira hotu, estudante sira hotu husi eskola primária ba to'o nivel universidade ou institutu superiór sira, atu aban lorokraik tuku 3, ita hotu-hotu mai partisipa iha prosisaun Corpus Christi ka Corpo de Deus, husi Parókia Balide mai iha Monumentu Mariano iha Lecidere. Ne'ebé husu atu ita hotu-hotu partisipa ativa, no partisipa ho devosaun no respeitu iha ita-ninia prosisaun ne'e. Keta haluha, ita iha tersu karik, lori ita-nia tersu, hodi kaer ita-nia tersu, reza. Aleinde intensaun sira ne'ebé aban sei hasai iha prosisaun ne'e, ita ida-idak mós, com certeza, iha ita-ninia intensaun partikulár sira ne'ebé ita hakarak oferese, karik intensaun família nian, ka ba ema seluk nian, ita buka hasai intensaun sira-ne'e, nakonu ho fiar, ho devosaun, ho respeitu, iha ita-ninia prosisaun. Ne'ebé aban, 4 de junho, kinta-feira, tuku 3, ita hahú ita-nia prosisaun husi Parókia Balide, mai iha Largo Lecidere. Amu, iha selebrasaun loron Korpu de Deus aban nian, karik husi Arkidioseze Dili hili tema importante ruma ba komemorasaun ne'e. Aleinde ida-ne'e karik, haree ita-nia lideransa nasaun sira-ne'e maioria mak katóliku. Karik daudaun ne'e sirkula mós karta ba konvite ruma ba sira atu partisipa iha selebrasaun ida-ne'e. Karta konvite partikularmente ita la dirije ba ita-nia membru governu sira, maibé karta konvite ne'e konvite ida abertu. Abertu no sentidu katak ita la espesiál ba ema. La espesiál ba ema ida. Ne'e karta konvite ne'ebé fó sai husi dioseze ne'e, ne'e ba hotu-hotu. Hahú husi sarani sira, padre sira, relijiozu, relijioza sira, ita hotu-hotu hetan konvite atu partisipa. La partikulariza konvite ne'e ba ema ema espesiál ida. Tema ba tinan ida-ne'e karik? Ba tema, ita Eukaristia ne'e sempre sai, Eukaristia la'ós sempre lae. Eukaristia mak ita-nia sentru fiar nian. Ida ne'ebé Eukaristia mak ita-nia moris, Eukaristia mak ita-nia fiar. Ida-ne'e mak vale hanesan ita-nia tema iha selebrasaun Korpu de Deus, ka iha ita-nia prosisaun hotu-hotu. Ne'ebé la amu bispu, ka amu arsebispu nia la foti tema ida atu partikulariza iha kada tinan-tinan. Nia hakarak hatete de'it ba ita katak, ho prosisaun ida-ne'e, atu hatete ba ita hotu katak Jesus Kristu mak ita-nia sentru fiar, Jesus Kristu mak ita-nia moris, Jesus Kristu mak ita-nia Salvadór. Ne'ebé ita haree ba Kristu, ita haree moris, ita haree naroman, ita haree salvasaun. Ne'ebé intensaun husi prosisaun ida-ne'e mak ne'e. Ita hatudu ita-nia fiar, manifestasaun da fé. Ita hotu-hotu, la'ós ita dehan ita iha arrogánsia, hodi dehan ita mak maioria. Maioria iha Timor, maibé ne'e manifestasaun fiar ida, no ida-ne'e sai ona ita-nia tradisaun, iha ita-nia, la'ós iha Dili de'it, iha dioseze tolu, no iha parókia ida-idak ne'ebé labele mai iha Dili, sira halo mós ida-ne'e. Ne'e katak aban ne'e serentak. Iha Timor laran. Timor laran tomak. La'ós iha Dili de'it. Amu bispu dioseze na'in-rua la mai, la mai. Tanba iha dioseze Dili halo ninian, Baucau mós halo ninian, Maliana mós halo ninian. Ne'ebé atu dehan ba ita Timor aban, igreja hotu-hotu, parókia hotu-hotu, selebra misa i halo prosisaun ida-ne'e. Kada parókia, amu pároku sira halo ida-ne'e. Oke.